Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар! Уьюгюзге яхшылыкъ. Алда да, гьалиги девюрде де оьсюп гелеген яш наслугъа янгыз билимлер берип къоймакълыкъ таманлыкъ этмей десек, янгылыш болмасбыз деп ойлашаман. Бугюнгю яшавубуз жамиятны ичиндеги адамлыкъ аралыкъланы тюз юрютювню талап эте. Шону учун биз уланларыбызны, къызларыбызны школадагъы биринчи абатларындан тутуп, музыканы арив сеслерин эшитмеге, художниклени арив суратларын гёрмеге, язывчуланы ва шаирлени терен маъналы асарларын билмеге, милли бийивлерибизни ва милли опуракъларыбызны аривлюгюн гьислемеге уьйретме герекбиз. Уллу пагьмулар яратгъан инсанлыкъны адабият асарларын билмеклик адамда сабурлукъну, бары да болма тюшеген яхшы хасиятланы тувдура. Оьрде эсгерилген масъалаланы чечмек муратланы гёз алгъа тутуп, 1998-нчи йылда Буйнакск районну лап гёзел юртларыны бири Тёбен Жюнгютей юртда инче саният школасы ачылды. Инче саният школа Дагъыстан Республиканы маданият министри Наида Абдулгьамитованы сиптечилигине гёре ачыла. Бизин Жюнгютей ону ата юрту. Шо оьзю ачма сююп ата юртунда, не зат, мисал, бир зат ачайым деп айтып, шолар гелип предлагать этди, шу школа искусствону ачайыкъ деп. Но къайда ачагъанны билмей эди. И садикде второй этажын пустовать эте эди о вакъти. Баягъы 90 нечинчи йыллар, ончакъы акъча бермей эди чи садикге, уьч группам тюгюл ёкъ эди. Пустовать этегенге булар гелип, шондан уста ачмагъа сюйдю. И башгъа гишиге бермей шолар, неге тюгюл инвентарь ёкъ эди. Магъа предлагать этди шу школаны. Мен 6 йыл шонда, 98-нчи йыл ачылды шу школа. Бешинчи йыл битгинче экисин де юрютдюм. Садикни де юрютдюм, школаны да юрютдюм. Дагьибат Даниялова 1973-нчю йылда юртда школада муаллим болуп загьмат тёкме башлай. Буйнакск педучилищени музыка бёлюгюн тамамлап, ата юртуна къайтып геле ва музыкадан дарс берме башлай. 1984-нчю йылда Дагьибат Даниялованы юртдагъы яшлар бавуну ёлбашчысы этип белгилей. Яшлар бавундагъы иши булан янаша школадагъы муаллимлик касбусун ташламай янаша юрюте. Башлап янгы ачагъанда муну бираз къыйын болду. Жилой эте, жилой здание эди. Жилойдан нежилойгъа айландырдым. Артдан сонг баягъы газланы айландырдым, токланы айландырдым. Это нежилой болгъан сонг, оланы да этмесе болмай эди. Шолай къыйынлыкълар да болду, но болса да этдик дагъы, этип бергенмен дагъы. Тёбен Жюнгютейни школасы ерлешинген бек арив ерде. Сиз оьзюгюз де эс этгенсиздир гелеген заманда. Бизин школабызны къырыйында школа искусства бар. Имени Барият Мурадовой. Барият Мурадова биринчи народный артистка СССР болгъаны бары да халкъ бек арив биле. Шо школаны бу сагьат башын тутгъан Дагибат Шугабутдиновна. Дагибат Шугабутдиновна бек намуслу, ишге берилген адам, бек ишин сюеген адам, яшланы сюеген адам. Шу бизин яшларыбызны пагьмуларын ачмагъа, оьр болмагъа гьаракат эте. Оьзю де, оьзюню муаллимлери де. Шогъар бугюн мен савлукъ ёрайман. Биринчи, шогъар насип ёрайман. Бары да Жюнгютейни халкъы шону абурлайгъанны да, сюегенни де билемен. Бугюн Тёбен Жюнгютей инче саният школасында орта школадагъы дарслар битген сонг гелеген 200-ге ювукъ улан ва къыз яшлар адамгъа бек тарыкълы асил хасиятлагъа, касбулагъа уьйренелер. Охув ожакъда музыканы, бийивлени, йырлавну, сурат этивню ва опуракъ тийивню бёлюклери бар. Оланы гьарисине 6 йылдан 13 йыллыкъ яшлар къуршалгъан. Школадагъы охуву 3 йылдан 5 йылгъа узатыла. 24 йылны узагъында школа минглер булан яшланы охутгъан, яшавда тарыкълы касбулагъа ёл ачгъан. кёп пагьмулу яшланы арагъа чыгъаргъанлар. Бизде школа искусствода кёп тюрлю кружоклар бар. Кёп яш да геле, школадан сонг, дарслардан сонг геле яшлар. Бийивлер бар, тюрлю-тюрлю тигивлер бар. Яшлар занят, школадан сонг гелип оьзлени заманын йибере. Бизин дарсыбызда къызлар тюрлю-тюрлю вышивкаланы этмеге уьйрене. Вышивание гладью, бисер, лентами. Шо бир сагьатыбыз, ну, бир классыбыз бир нече отделениелагъа пайланып, шолай юрютебиз. Бизин дарсыбыз къыз яшлар учун бек пайдалы дарс. Гьар тюрлю затланы безендирмеге, оьзлени гележегине, уьюне, ожагъына, яшларына унпатлы дарс. Биз дарсда биринчи очередь техника безопасности уьйретме тарыкъбыз. Неге тюгюл де ина булан бир-бирине гёзюне, бетине тюртюп къойса, бираз онгайлы болмай. О саялыгъа шуланы олтурагъан ери бир-биринден 60-70 сантиметр расстояниясы болмагъа тарыкъ биринден бирине. Возрасты да, конечно же, буланы ина булан ишлейген кюйюне соответствовать этме тарыкъ. То есть где-то 8, 9, 11, 12 йылдан башлап алабыз буланы школагъа. Ну, ина булан ишлеме ярайгъан возрастгъа етишген яшланы алабыз. Инче саният школасыны башлапгъы йылында биринчи тарбиялавчулары бийив бёлюкге, халкъ музыка алатлары бёлюкге, сурат этив ва агъачгъа къазып язывлар этив бёлюкге, чебер опуракъ тигив ва театр бёлюклерине 160 яш къуршала. Шу инче саният школадан гьалиги школадагъы яшлагъа бек уллу пайдалы бар. Олар шунда гелген заманда бизин булан барыбыз да булан бирлери тикмеге, тюймеге уьйрете, бирлери алдынгъы адатланы къоймас учун, тас этмек учун шолагъа гиччирек-гиччирек спектакльлери бармы, традицияланы унутма къоймай ишлейбиз шолар булан. Мунда бар сурат этивлер. Шолар орам таптамай, яман затлагъа урунмай, нечик де шунда гелип, бизин булан оьтгерелер заманны. Вай, баркаман, не арив бар муну. Гьейле, гьейле, шу гиши къайда экен? Оьзю ашамагъан, оьзю къавшалгъан. Гюлбек! Гюлбек! Ва Гюлбек! Уя, бу неси бисхыды? Атанг къайда? Билгенлеринг унутгъур, гьиккавур тыгъырып къузай. Атай, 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 атай. Не арив бийсен, къайдасан, къайдасан? Оьлген гиши къайда бола, къатын, ахыратда дей. Уя, шу бар экен деген ер де ёкъ. Йыракъ тюгюл, къатын, шу юртну ягъасында. Гьей, уя, ахыратда не дей, гьей, не хабар бар? Валлагь, билемисен, къатын, шону аркъасы алгъаны, юкленген эшегин уьркютмесе, бир зат да ёкъ. Амма, къатын, уьркютгенге гючлю азап бар. Уя, уя. Турайлы, къатын, турайлы. Эй, аламатдай арив гьалкамалар этгенмен. Этгенмисен, къатын, этгенмисен, аш гьазирми? Гьап-гьазир аш да. Бир-бир къояйыкъ гьали. Атай, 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 атай. Яшлар бавуну тарбиялавчуларыны санаву артагъанына гёре, генглешме тарыкъ экенге, инче саният школаны яшлар бавуну бинасындан башгъа ерге чыгъарма тарыкъ деген масъаласы арагъа чыгъа. Дайибат Даниялова узакъ заман ойлашмай, инче саният школасын юртдан чыгъарма къоймай сакъламакъ муратда оьзюню уьюнде ерлешдире. Дёртюнчю йыл мен оьзюмню зданияма чыгъарып къойдум школаны. Неге тюгюл, расширение болма тарыкъ эди садикде. О саялы мен шу зданиямы бермеген бусам, школаны яба эди. Башгъа зданиясы бар, школа ачма сюеген ерлеге беребиз дей эди. Мен шо саялы шо зданияны, школаны къырыйына иш этип, мен ондан чыкъма тарыкъны мен биле эдим. И шуну астаракъ этип турдум. И артда до конца этип битип, о заманда да онда туруп да, мени эки отделение мунда ишлей эди. Бу ерде эки, уьч уьюм бар эди башлап. И артдан сонг шондан чыкъма тарыкъны мекенли билген сонг, сразу этип, зданияны мунда чыгъарып къойдум. И шондан берли уже 23 йыл бола дагъы биз ишлейген. Гьали бу бинаны действительно шо Абутеровна оьзю къурду, оьзю этди. Шуну этмеген болгъан буса, шунча адам шуну ичинде ишлейген ишсиз къалажакъ эди. Ишсиз къалажакъ эди. Шо саялтын англап, бизге этген яхшылыгъына, шо саялтын да биз шуну уважать этебиз, нечакъы бола бусагъыз да, оьр гётеребиз. Ким буса да оьзюню зданиясын да берип, шунча адамны ишде сакъламагъа этмежек эди бары да халкъ. В селе пробивать культуру не так-то просто. Ей через очень многие проблемы пришлось пройти, чтобы вот удержать эту школу на плаву. И то, в каком положении сейчас находится наша школа, это благодаря только личной её инициативе и её труду. Потому что всё, что она сюда вложила, это, можно сказать, она оставила здесь кусочек своего сердца. Бизин яшлар шу школада охуп битген сонг, уллу бола туруп, оьзлеге пайдасы бар шу дарсны, вязание дарсны уьйренсе. Ожакъ тутгъанда яшларына жилеткалар исси, къышгъа исси жилеткалар бола согъуп, шапкалар, чораплар этип бола, бабушкаларына, оьзлени ата-аналарына, эркъардашларына арив исси чораплар этип, затлар согъуп бола. Бек пайдасы бар иш бу. Билсе къатынгишиге, оьзю арив пайдалы билеген зат. Любой къатынгиши билсе, яшлар арив уьйрене, геле, сюе биле уьйренмеге. Биз уьйренебиз сокъмагъа крючок булан, спицалар булан, салфеткалар этебиз яшлар булан, воротниклер этебиз оьзлени школьный формасына, рукавалар этебиз, шапкалар, бортлар. Бизге къызлар гелгенде, биз уьйретме башлайбыз воздушный петлялар, шо башын бар затны основасы шо крючокну. Воздушный петлялар булан башлап, потом уьйренебиз столбик с одной накидкойлар этмеге, с двумя, с тремя бар олар. Потом уже этебиз круг, салфетканы башын башлатмагъа уьйретемен. Уже школа 4 йыл охуп бизде, арив уже гетегенде биле булар этмеге кофталар, юбкалар, бортлар. Яшланы 8 йылдан, 9 йылдан башлап тикмеге уьйретебиз, бичмеге, тикмеге. Яшавну оьзлеге тарыкъ болагъан чакъы затны тикмек учун уьйретмеге шунда ишлейбиз. Капуклар тигебиз, биринчилей тигивлер. Оларсыз болмай бир затны тигип де. Бираз къыйынлы затлагъа чыгъабыз бичмеге, тикмеге. яшлар булан муна шулай къабалайлар тигебиз. Оьзлеге капотлар тигебиз по ихним размерам. Национальный костюмлар тигебиз. Оьзлеге юбкалар тигебиз. Уьйден къумачлар алып геле, для них оьзлер саялы бир затлар тигип, зат этебиз, уьйретебиз тикмеге. Бизин къызлар дарсларыбызда уьйрене сабурлукъгъа, арывлукъну воспринимать этмеге, тюрлю-тюрлю пагьмулу ишлеге. Лента булан тигивден къайры, общий класс да биз ишлейбиз. Вышивание, тигив бисер булан этебиз. Тигив этебиз дагъы да мулине йиплер булан. Тюрлю-тюрлю йиплер булан тигивюбюз де бар. Къызларыбыз уьйрене разный тигивлени этмеге. Шу тигивде биз къоллайбыз атлас ленталаны, ну, данный ученицаныки 3 миллиметрлик лента. Гьар рисунокгъа оьзюгер определённый лентасы бола. Веточкаланы тигегенге айры ленталар, чечеклени тигегенге айры ленталар алабыз. Къызларыбыз биринчилей оьзлер составлять этмеге герек. Рисунок составлять этегенде нечик тюрлю тюслени бир-бирине къыйышдырмакъ учун. О бизин теоретический заданияларыбызгъа гире. Бир алдын ерли чечекни яда ветканы тигегенде биз алабыз определённый количество лентаны. Шогъар онгарылгъан определённый иналарыбыз бар. Туттуруп онгарабыз шоларгъа. Сонг онгарылгъан акъ къумачларыбызгъа закрепкалар этип гьазирлейбиз. Биринчилей оьзю шу кружокгъа гелген яшлар вообще тигип билмейген яшлар да геле. Биринчи бизин задачабыз шо яшлагъа тикме уьйретмеге. Нечик тюз кюйде инаны тутмагъа, нечик къолламагъа. Основной къыз яшлар кёп сюеген зат оьзю, ну, тигив уьйренмеге герек дагъы. Шогъар башдан шолай уьйретебиз. Артда уже второй, третий классларгъа чыкъгъанда, школада бизде де бар класслар, уллу классларгъа чыкъгъанда уже определённый работалар ала бар да къызлар. Шоланы уьйрене тикмеге. Алдынгъы затланы унутмасын учун яшлагъа биз уьйретме сюебиз шоланы. Опуракълардан гёрсетип, ойнайгъан оюнларындан гёрсетип, къурчакълардан табалакъ яшлагъа гёрсетебиз бизин уллу ата-аналарыбыз не яшавда яшагъан, не затлар гийген, не оюнлар ойнай болгъан олар, шоланы къурчакълардан табалакъ гёрсетебиз. И биз тигебиз къурчакъланы, къоллайбыз къумачланы, тери гесеклер, къумачлар гьар тюрлю. Къурчакъланы этебиз тюклерин йиплерден. Шолай яшлагъа астаракъ уьйретме сюебиз. Гьар этеген алдынгъы ишлени къоллайбыз да, алдынгъы этеген. И халилер астаракъ сокъма уьйретебиз яшлагъа, гьали биз астаракъ этип. Болажакъда кийизлер де уьйретме сюебиз, болгъан чакъы. Къурчакъланы биз этебиз, бетин этебиз капрон, къалгъан алдынгъы эски капронлардан. Алда биз тыгъа эдик юн. Юн бираз къалын, къатты бола, авур бола, этип болмай. Гьали уже современный болгъанда синтепон чыкъгъан, халафай синтепонлар чыкъгъан. Шо синтепонланы салабыз ичине. А бу, шу къурчакъ, бирлерин этебиз биз, театральный къурчакълар бола къолгъа. Сонг шулар, например, театральный къурчакълар. Гьалиги яшлар сюе современный къайдагъа ишлеме сюе. Современный къурчакълар этме сюе. Гьалиги мультфильмлердеги шолай затны этме сюе яшлар. Но биз болгъан чакъы алдынгъы къурчакъланы гёрсетме сюе эдик. Алдынгъы яшав нечик болгъан, шоланы гёрсетме гьаракат этебиз дагъы биз. Бек пагьмулу педагог шо. Любой затда шо этип бола. И опуракъ болсун, тигивден болсун, и къурчакъдан болсун, и лоскутоклардан болсун, не затны да бек бажарагъан пагьмулу адам. Мени ягъыма геле етти яш. Гелеген булар бёлюнген, буланы сольфеджиосу бар, музыка литературасы бола, и инструментге гитара. Башлап буланы къолуна гитара тутмагъа, нечик тюз тутагъан кюю, буланы нечик аягъын сала, аягъыны уьстюне нечик гитараны салагъан кюю. В общем, посадка деп айтагъан, шула затланы гёрсетебиз, уьйретебиз. Артда буланы дагъы да ноталаны, по нотам ойнамагъа болагъан кюйде буланы. Булар ойнар гьали «История любви» деген бир произведение бар. Онгаргъан булар, булар гёрсетер сизге. Савлай Буйнакский районгъа да, Дагъыстангъа да бек популярный болду бизин яшыбыз Темиров Салим, вокалгъа юрюйген яш. Бугюн эсгермей де болмайман. Бек биз сюйген муаллимибиз гетди арабыздан коронавирус саялы, Салим Гаджиевич. Шону Темиров Салим деген бек одарённый яшыбыз да бар. Сурат этеген муаллими Камалутдин, бек бизге кёмек этеген учителлер къайсы да, бирин айырма да сюймей эдим, къайсыны да кёмек эте. тюшюмлер ала, халкълар иш-гюн пайына. Клубда кюлгю тойулар, шатлыкъны сеси оюлар, шатлыкъны сеси оюлар. Огь, не арив гёрюне Жюнгютей ягъа боюлар, Жюнгютей ягъа боюлар. Ясли бар гиччи яшгъа, пекарня гьазир ашгъа. Юрт деген болгъан муну шагьардан неси башгъа? Клубда кюлгю тойулар, шатлыкъны сеси оюлар, шатлыкъны сеси оюлар. Огь, не арив гёрюне Жюнгютей ягъа боюлар, Жюнгютей ягъа боюлар. Очарлар отлу болгъан, опуракъ мутлу болгъан, къадир гюн тувуп халкъгъа, яшав бек къутлу болгъан. Клубда кюлгю тойулар, шатлыкъны сеси оюлар, шатлыкъны сеси оюлар. Огь, не арив гёрюне Жюнгютей ягъа боюлар, Жюнгютей ягъа боюлар. Башлап биз муна гьана компоновкасын этежекбиз шулай. Башлап муна гьана кёкню де, ерни де муна гьана вот отделить этип этебиз. Сонг уже тереклени этме башлажакъбыз муна гьана. Бийик тереклер бар онда, гиччи тереклер бар. Вот такой компоновкасын этебиз. Сонг общий формасын алгъан сонг, булай уже терекни бутакъларын этме башлажакъбыз. Муна шу берёза терек, муна гьана эте турагъан. Бу ерде ёлка терекни этебиз, муна гьана. Бутакъларын этебиз гьарисин. Кёкде булутланы да этежекбиз. Бу якъда да этебиз булутланы. И бу якъда гиччи учуп барагъан вот чымчыкъланы да этежекбиз. Уьстден тюпге багъып саллангъан муна бутакъланы этебиз. Уьстден таба бар, вот да гелген бутакъланы, онда емишлери де бар, муна саллангъан. В Дженгутае очень артистичные, очень легко берущие дети. Они могут с первых нот взять песни, их легко научить танцу, легко поддающиеся обучению, очень пластичные. Къарагъыз магъа, почти олду. Бир, эки, уьч, дёрт. Бир, эки, уьч. Яшланы уьйретебиз бийимеге национальный танецлени, современный танецлени, классика, гимнастика. Гьар тюрлю танецлеге уьйретебиз яшланы бийимеге. Гимнастика бережек здоровье къаркъарасына яшланы. Национальный танецлер культура бизин Дагъыстанны. Современный танец, яшлар гьалиги кёп сюе дагъы современный танецлени де, оланы да уьйретебиз. Классика, айтылгъан кюйде, основа бары да танецлени, классиканы да уьйретебиз. Бизин миллет бийивлер уьйрете яшланы тарбиягъа. Биз уьйретебиз шу яшланы первый классдан оьрге багъып алабыз, 6 йылдан оьрге. Машаллагь, яман тюгюл, гелеген яшлар да бар, бек арив. Группада 15 къыз, 15 улан бола. Нечакъы да арив пагьмулу яшларыбыз да бар. Арив тез де ала, гьар аякъдан бир, эки деп башлап уьйретебиз. Гьали шуланы биз о къаркъарасын арив тутсун деп, осанкасы арив болсун деп, оьзлени савлугъу саялы, савлугъу учун деп шу яшланы уьйретебиз первый классдан башлап биз оьрге багъып. Бийиме уьйренсе, биринчи оьзюню осанкасына, савлугъуна, къаркъарасын тутмакъгъа бек пайдасы бар танцеваниени, бийивню. Шо бек пайдасы булан гетет бийив. Биз оьзюбюз де бийик гелип, шону савлугъун билип айтабыз да, танцевальный бек яхшы. Бек яхшы отношениябыз бар бизин школа булан да. Неге тюгюл, оьзюм де ишлегенмен мен онда. Бирче ишлейбиз шолар булан. Оланы выступленияларына, оланы затларына биз, бу яшларыбыз постоянно выступать эте. Шоланы бир, например, бир этмеге тарыкъ мероприятиясы бар буса, олар айта: «Шулай яшланы онгарсагъыз», — дей, биз онгарабыз. И шо яшлар барып выступать эте шонда. Эртен олар эки сменде бизде. Эртен, тюшде барагъан яшлар эртен геле. С 10 до 12 геле, до 12:30. А эртен барагъан яшлар тюшден сонг, 2-ден сонг геле бизге. Бизин школабызда, школа искусствода бек бир ишибиз бирленген. Бир мероприятиябыз, бир школада оьтгерилген встречабыз, бир затыбыз да оларсыз оьтмей. Кёп кёмеги тие. Яшланы бийив якъдан, тигив якъдан, сурат этеген якъдан, бары да якъдан кёмеги тие, развивать эте, бары да ишни бирче этебиз. Бары да кружоклагъа да кёп яшларыбыз бара, сююне туруп, аналарын, аталарын да сююндюре, бизин де сююндюре яшларыбыз. Дагиба Шигабидиновна кёп, тезде де бизин школада ишлеп де гетген, кёп о заманlardan берли о бизде музыка дарслардан бере эди, мен билегенли де. Кёп уллу хорлар этип, месталар ала эдик, районгъа да барып, кёп, мунда да ону загьматы тёгюлген. Ондан сонг бу гьали артда инче саният школа ачылгъанлы, онда руководители болуп ишлеген, ишлей. Ондан да, мунда нече тюрлю направлениялары бар дагъы мунда. Онда бизин яшларыбыз дарслардан сонг кёп сююп, ушатып, ата-аналар да йибере онда. Онда бар бийив кружоклар, сурат этив, тигив кружок, нече тюрлю де бар дагъы. Бу бизге нечик янындан кёмек десе, бизде кёп тюрлю, бизде де бола чы бизин мероприятиялар школаны къуршавунда. Ондагъы яшлар уже бизге кёп кёмеклери шо, ондан гьазир яшлар бизге геле. Сюйсе, суратдан конкурс болсун, уже биле яшлар этип бар затын. Уже олар оьзюню нечик этегенини, не якъгъа бакъгъанын, барын олагъа уьйретмесе де, уже ондан уже олар билип геле. Аллагь рази болсун Дагиба Шигабидиновнагъа, шулай яшланы жыйып, къуршап, яшлар ёлда къалмай, школадан сонг да гьариси гьар затгъа машгъул бола. Биз бугюнгю берилишни тамамлай туруп, Дайыба Данияловагъа ва ону муаллим коллективине яш наслуну ругь байлыгъын артдырывда, бизин къумукъ милли музыкалы алатларыбызны, бийивлерибизни, опуракъ гийимлерибизни ва къылыкъ милли адатларыбызны унутма къоймай, белсенип айланагъан чалышывунда дагъы да оьрлюклер, янгы уьстюнлюклер ва уллу сагьналарда бизин милли музыкалы алатларыбызны ангын чыгъарып сокъмакъны ёрайман.